Eid Namaj Matungda Musafah Touba Salam Amasung Musafah animak asi Islam ki maruoiba khudam sungdegani Hadith S.A.W.gi Musalmanani una matamda amaga salam tauno Amasung Musafah tauno Maram di Musafah tauno bana gunasing kiele Maram adne salam Amasung Musafah tauno ba asi sunnah ni Amasung shawab ki thabakni adum moinamak Masjid natraga idgada Punna Namaj solba Matungda Musafah tauno ba asi sariyat leite Masi siyasing na putoklak pa Bidat ne Tangai fedra masi thadokkatabane Adum moinamak Namaz mamangda natraga Matungda Eid ki natna unabagi salam Musafah taubati yal karisu kaide Thawat minna Idiga oirabasu natraga yumda lambida natraga miyam punba mafamda oirabasu Eid numit ki damakta Muanaka thabang minna ba si sariyata dalil leitaba thabak nahi Masiga loina na miyoi Khara marwain haugalakliba nawu zawan sing na harawa fongdokpa oina Kariyam nabagi mongde Muanaka taunari masi siyasing lamcharni Bidat ne Adum wainamak kariguma marimata khangna chanaba mi atopa mafamdagi laklabadi Ahanba unaba matamda Musafah amasung Muanaka taunabada karisu kaide sunnah ne Hadith taladi sahabai kiram arapa mafamdagi laklaba natraga matam sangna unadrabadi Makhoi masal Muanaka taunarame Asumna Allah-gi Rasul sallallahu alayhi wa sallam na Hazrat Zaid bin Harisa radiyallahu anhu lakum matamda marai pakta chupiram yamasung Muanaka tauki Amasung Hazrat Jafar radiyallahu anhu na Hafsadagi lakum matamda mahaki laipak chupi Amadi Muanaka taubirame Asumna arapadagi lakpa natraga kuina una khidraba mika una bada Muanaka tauba sunnah ne Touba tabu Eid ki numit khakta da Muanaka tauba di Bidat ne Eid Mubarak haiba Matam masjid Eid numit natraga mamangda Eid Mubarak hairaga Iraga wasab natraga Facebook na chingba da maru oina Eid Namaj ki Matungda Eid Mubarak haiba ki chanabi ama oirak liba asi sariyat leite Kariyumba sawab ni natraga sariyat ki thabak ni khalaga taurabadi sariyat hapchin bamasung Bidat oiba maramdagi guna oigani Lairik sing da Eid numit ki sunnat amasung mustahab sing bayan tawiri Karigumba Eid Mubarak haiba sunnat natraga mustahab oirabadi Maduba tangai fadana bayan tawramgani Aduna masi awam singi chanabini Adum wainamak Wahei asmak tangai fadaba oihandana duagi niyatta haiba khudamana Allah ne Eid ki barkat pinabi sanu asina chingba haiba diyal Awaba fongdopada Eid pang thoktaba Kanagumba malay khidrabadi madugi damakta sariyat na mahaki lukhabi oi haurabi Nupi na tanatopa mapa mama macha masu machin manawamadi machi machan oirabasu Kanagumba mafawa nuwida humni digi hena awaba fongdopa zayas natte Lukhabi sung Eid datloiba fawba haibadi Naupuri bi nupi oirabadi angang unaba fawba Natrabadi thamarigi numit tarani fawba lamjaw sarakta chatta Ake amawgi lik konamadi shirol na chingba sizinabi yade Maramasina sikhiba numit kaya tha kaya haukrava matungda Lakpa harau kumhai Eid numita ahanba fi setaba Harawa fongdokpa ki mahutta lay khidraba mahaku ning singlaga awaba nungaitaba fongdokpa Kapalawba sariyat laytaba gair muslim gi lamchatne Ummat asigi khwaidagi hena chawa awabadi alam pumnum ki luchingba Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na dunya adagi akhirat ki mai kaida khongsan khiba asine Masjidagi hena chawa awaba thaudok kayamat fawda laglaroi Tawigumba sung Allah gi athoy Rasul sallallahu alayhi wa sallam na dunya adagi parda tawkiba thakharge matungda Lakhiba harau kumhai Eidpu kanaguma sahabi amatna huzur sallallahu alayhi wa sallam bo mungsiba masung uba fangdabagi awaba mai changna maram oiraga harau kumhai Eid pang thokhidaba amanba fi setuna kap lauduna lenkhiba wafum amata hadith leite sariyat sabit oide Asumna sahabai kiram gi matamda akitu junglaba thaudo kaya thokhi Achawa sahaba kaya sahid oiki Touba tabu awaba nungaitaba fongdok libani haiduna chara sitpa wadi liba kapalawba harau kumhaida yaukhidaba wafam lairik singda sabit oide aduna masi zais natte harau kumhaid yaudaba amanba fi setpa
Chaba thakpada awaba phongdokpa asi dingi achumba niyamni khanba nungaiba phongdokpa yade haiba amasung masigi ona tainaba tawbada awuba mina noknaba chaiba thangba tawba asi lale masi aranba chatnabi amasung bidat oiba thabakni